Lawo. Oh, grand. Mnandi. A ni nga swi tivi ku ri ta va kona, but anyway, there's nothing to hide. Hey. A ni songo faka drink nyana ye or ngiyadisturb. Ke nice, ke dinner, di-fork and knife. Why mina ngingamemwanga? Kwenzakalani la? Ngiku-dinner date angithi. Into ebengibizele yona la uthi yena Ubani okubizile? Wangabizanga uzobiza uKheni. Wangambizanga Ubani bani? Umuntu wakhe wangambizanga. Umuntu uma umgeza kwenza upopayi. Asazoshiya ukuthi le nto le encane ayitholile. Ngiyazenza umuntu. Yazi mina But there's ngicela no need ukuthi ungaze ukhulume zonke lezi zinto ozikhulumayo. For ini? Hlala ukhuluma, hayi bo ungakhulumi. Gwen? Gwen? Hayi bo Gwen? ungakhulumi. Ngaze nisilethe ema-dating wenu singena. Angisho uwo Mind your languages ma ukhuluma. Ini Uyangizwa? Munhu ene hi yena mi la vulavula. A ni ri kotile ku ra yi hlamula leyo loko mi ta n'wi vutisa Gwen a nga se fiki. Manje why se a chava ku vulavula loko se Gwen a ri kona? Niyajola nami. Asijoli. Like uzongisetapa nabantu. Kenny nawe uyimenemene. Ngoba sowuthuleleni manje. Angisho wena uwulana nama baby kiss. Wena uvumile ukuthi lesitina lesi siyahlala jikijiki sowuthulile. Ha ha, yeke ubumenemene nawe. So.